Ei, Bob, stuoi! Come lì per la Kinda Tau Jingle Bells Christmas Crima! Bah, you putty! Oh, la potai, Papa Noel! Ho, ho, ho! Swara, ne! Thanks, Santa. You're the man. Well, give me the big melon. He's made his list and checked it twice, but he forgot to read the single most important detail in the history of Christmas. The fine print. I've got to get married? Yes. Mrs. Claus. Walt Disney Pictures presents Jim Allen. I don't think there's a woman out there that doesn't want a piece of this. The Santa Claus 2. Oh, papa ninha. Ho, ho, ho. Ah, mas isso é porque você não vai. Olha, cara, se você quiser muito sentir aquele espírito de Natal, sabe, né? O espírito de Natal, aprenda a ser uma pessoa muito comportada no cinema. Até mesmo na sessão de Natal, seu merda. Papai Noel, ele Papai Noel. Ho, ho, ho.